Tistou, enfant du cos et de la solitude, le peschiot murmure ton chagrin caché. La Lozère est cruelle en sa noire inquiétude. Du gouffre, hélas, nul ne peut être arraché. La rue du Four voyait le jeune enfant Baptiste, ce gamin de Florac que l'on nommait Tistou. Il était plein d'entrain, d'espièglerie artiste. Le peschiot connaissait ce gamin si filou. À ses 12 ans, le temps des jeux soudain s'efface, car le voilà vêtu de son premier troupeau. Il doit gagner son pain pour que misère passe, et de sa vieille mère avec son humble fardeau. Pour le pain, le pélardon, l'argent qu'il faut gagner, il part aux Bastides sur le cos méjean si vaste, loin de la douce main qui parfois le talonnait, loin de Florac, du peschiot, des truites et du contraste. Comme petit berger, il conduit le troupeau, soigne les chers agneaux que la pésonne guette. Sous l'œil du chef berger, attentif et plus beau, le fermier brave homme lui donnait sa recette. Mais de ce cos ardent, solitude infinie, malgré l'amitié vive et le soleil ardent des bêtes, Tistou parfois, le cœur en agonie, essuyait une larme amère non apitoyée par le temps. Tistou, enfant del cos et de la solitude, le peschiot murmure à ton corps ingana. La Lozère escruda d'insa negra tristou, de la banque des gueunes potes sertira. Au milieu d'un champ, un lieu maudit l'appelle. Un grand trou noir s'ouvrait, s'enfond vers le chaos. Le maître l'interdit aux bêtes, on se rappelle. Tistou pris de frayeur, y jeta son fagot. Son espoir et son bâton dans l'abîme profond. Puis revient à Florac, revoir sa tendre mère. Il courut au peschiot pour taquiner le fond. Et là, quelle surprise, au miracle éphémère. La source du péché revomit l'objet aimable. Tistou comprit soudain l'incroyable secret. Le bâton réapparut, preuve inéluctable, qui aux eaux du peschiot donnait son intérêt. Tistou, enfant del cos et de la solitude, le peschiot murmure à ton corps ingana. La Lozère escruda d'insa negra tristou, de la banque des gueunes potes s'étira. Une idée surgit, sombre et pourtant brillante. Maman, dit-il, bientôt la viande te tiendra. Va sans rien révéler à l'eau la plus sortante. Un gros mouton entier par le courant viendra. Il repart, il prend l'agneau, le plus fort du parcage, et veut le précipiter dans le gouffre béant. Mais le mouton résiste, et dans un grand tapage, c'est Tistou qui bascule, emporté par le vent. La mère, elle guettait au peschiot solitaire. Elle attendait la bête, oubliant l'honnêteté. L'époque était trop dure et le temps trop austère. La promesse du fils donnait la volupté. Mais c'est le bâton seul que l'eau vient lui montrer. Quelques heures plus tard, par la rue traversière, on vit une mère entrer, le cœur désespéré, portant dans ses deux bras son enfant mort en terre. Tistou, enfant del cos et de la solitude, le peschiot murmure à ton corps ingana. La Lozère escruda d'insa negra tristou, de la banque
dégaine, pote et s'étira. Triste dénouement pour la pauvre veuve et l'enfant qui n'avait mérité un sort si tragique. Mais l'histoire est un mythe, un conte qui surprend, et vous pouvez sourire, elle n'est pas véridique. Tisto, enfant d'Elco, c'est de la solitude. Lopescio murmure à ton corengana. La losera escruda d'insa negra tristou. De la banque des gains, pote et s'étira. Tisto, enfant du co, c'est de la solitude. Le pescio murmure ton chagrin caché. La lozère est cruelle en sa noire inquiétude. Du gouffre, hélas, nul ne peut être arraché.